Kiate au ko hono moʻoni ʻoku ʻosi ʻi ai pē fakangatangata Sone. Ka ko hono uesia ʻoku ʻi ai siʻi niʻihi ʻoku lava pē ia, ʻoku ʻikai ke, ko e ngaahi feituʻu ko ē, ʻoku ʻi ai pē feituʻu ʻoku tapuʻi ʻaupito, pea ʻoku ʻi ai feituʻu fakangofua ke fai ai e toutai. Ka ko ʻene uesia he ʻoku kei lahi pē kakai e kolo ʻoku nau fai pē ʻenautolu e toutai loto he feituʻu ko ē ʻoku tapu ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ngata pē he kakai e kolo, mo e kakai he ngaahi kolo kaungāʻapi ʻoku nau siʻi tāpalasia pē ʻenautolu e toutai loto he loto sone tapu ʻaupito. Ka ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ku fakamatala kimuʻa. Naʻe ʻikai ke pehē naʻe haʻu pē ʻa e puleʻanga ʻo fai he ʻaho pē taha ʻa e talatalanoa ko ia ke mahino ki he kakai e tuʻunga ko ia. Pea ko e loto eni e kakai e fonua ʻio ke fai e sone. Pea ko e taimi naʻe fai e sone, ʻoku loto pē ke fevahevahe tauʻatāina. ʻOku ʻi ai pē kakai ia ʻoku ʻikai ke nau loto fiemālie nautolu ke fokotuʻu e sone. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻasi pē ʻoku toutai pē nautolu ʻi loto he ngaahi feituʻu tapuʻi ʻaupito, tapu ʻaupito. He ʻoku ʻi ai pē feituʻu fakaʻatā ke fai ai e toutai. ʻOku ʻikai ke u toutai au ia. ʻIkai ke u poto ha toutai. Ka ko e anga ko ē ʻoku sio ko ē ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kakai. ʻOku ʻi ai pē fefusiaki ia, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau. ʻIkai ke u tui au ia ko hono soneʻi ʻoku ʻi ai e palopalema ko eni e meʻa moʻui. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua ki he palopalema meʻa moʻui ʻoku tupunga mei ʻuta. Hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai. ʻOku toki mahino ka naʻa nau ʻomi e fakamatala falalaʻanga talamai. ʻE ʻikai ke fuoloa mei heni. ʻE lahi pē konā e kakai ʻo e kolo ni ʻi he ngaahi meʻa moʻui ʻo e potutahi, ʻo mau potutahi. ʻO makatuʻunga mei he ngaahi veve kona, mo e ngaahi ʻuli ʻoku laku ko ē he ngaahi matāfanga. Pea ʻoku ou tui au ko e taimi ko ē naʻa nau ʻomai e fakakaukau ko ē kiate au ʻoku ou tui fakapapau ki ai. Ko e palopalema ʻoku hoko ko ē he sone, ʻoku ʻikai ke totonu ke hoko ha palopalema. Ko e palopalema he mau taʻetokanga ko ē kakai e fonua, laku veve mo e ngaahi meʻa ʻuli pē, ʻo tafe kona. Manatuʻi ko e tuʻu ʻa e televīsone ʻoku mou sio pē ki he tuʻu ko ē ka tuʻu fonua tokamālie. Ka ʻoku ngāue faingamālie, tafe ngaahi veve kona kotoa pē, ngaahi kapa ko e meʻa pilasitiki ko e milemila. ʻO tafe ʻo ʻalu ki he potutahi ko eni ʻoku soneʻi. ʻO makatuʻunga mei ai e mate e ngaahi meʻa moʻui. Pea ʻoku ou tui ia kiate kinautolu, ko e tupunga ia he taʻetokanga ko ē ʻa e kāinga. ʻO makatuʻunga mei he ngaahi veve kona ko ia ʻa e uesia ko ē e sone. Ka ʻoku ʻikai ke kaunga e sone ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e tuʻunga ko ē e sone. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ki ai mo palani ki ai ke siʻi kole kakai ke mau ngāue fakataha. ʻUluaki ke mau lava toʻo ʻa e ngaahi veve kona. Ko e taimi ko ē hokohoko atu e sone he taʻu ʻe 20 ko eni, ʻoku tau lava pē ʻo ʻilo fakapapau mo tau tui ki ai ʻe ʻi ai e lelei lahi ʻe lave monū e kakai e fonua. ʻA ia ko e meʻa leva ʻoku fai ʻoku ʻi ai ʻemau paati ʻamautolu kakai e fonua ke mau hanga ʻo toʻo e ngaahi veve kona kotoa pē pea mau fakaʻehiʻehi. Pea hokohoko atu e tō ʻakau ke ne talia e ngaahi faingataʻa kotoa pē, hangē ko e meʻa naʻe vahevahe ki ai, kau mo e faitoʻo kona, ʻa e faitoʻo kona fakangoue hono tafia ki ʻōseni ʻo hoko e ngaahi palopalema ko ē. Pea kapau leva te mau hanga ʻo hokohoko atu e kāinga mo fakamahino kia nautolu e ngaahi meʻa ʻoku mau tauhi ko ē he lao e sone. ʻE aʻu ki he taʻu ʻe 20 ʻe toe lelei ange homau toʻutangata, ʻe ʻalu hake ʻemau fānau ʻo kai melie he ngaahi lelei lahi ʻe maʻu makatuʻunga mei he mahu mo tafea ko ia ʻo e ngaahi meʻa moʻui. Tatau pē he ika ko e fingota mo e ngaahi meʻa pehē ʻi he ʻōseni, ka tautefito ko homau potutahi hono soneʻi. Mahalo ʻe tānaki atu pē ke u kau atu ki he vahevahe ʻoku fakahoko. Pea ko e ngāue ko ē ke fai ko hono maluʻi. ʻE makatuʻunga ia pea mei he kōmiti ʻa hono maluʻi e ngaahi ʻēlia tapu ʻaupito, pea pehē ki he ʻēlia puleʻi makehe, ʻa ia ʻoku fakaʻatā pē ki he kolo ʻi he ngaahi taimi ni, ke nau toutai pea mei ai. He ʻoku hangē ko e tau fakatātā pē ko e vaka. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha vaka ʻe ʻikai ke lava ia ʻo fakahoko e fatongia ko eni. Pea kapau ʻe hangē ko eni ko e hake mai taimi ni, fakaponopono taimi ni, ʻa e drone ko eni ʻoku ʻomai ʻo te lava pē ʻo nofo mei ʻuta ke sio atu ʻo ʻilo ko hai ʻoku maumau lao ʻi he ʻēlia tapu. Ka ko e fatongia ko ē ʻoku ʻōfisa toutai, ko e tokangaʻi e ʻēlia tahi ki he malu ko ia ʻoku fiemaʻu ko ia ʻi he taumuʻa ko ia ʻo e kōmiti sone, hono maluʻi e ʻēlia tahi. Tapu ʻaupito ke ʻoua naʻa fai ai ha toutai, pea Hangē ko ia ko e ngaahi ʻēlia ko eni ʻoku ʻatā pē ki he kolo ke nau toutai pea mei ai. Ke ʻoua naʻa hū ki ai ha niʻihi pea mei he ngaahi kolo kehe taʻe maʻu ha ngofua. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke kātoa ʻa e kakai ʻa e kolo ʻi heʻenau mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ko ia, ʻa eni ko ē ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Ke hoko ai ʻa hono puleʻi mavahe ko ē kinautolu, ko ha meʻa ia ke fakatupulaki ai, ko e sio ki he kahaʻu, ke toe lelei ange ʻe lave ai kinautolu, pea pehē ki heʻenau ngaahi hako tupu. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, ʻoku ʻi ai e fakakaukau, ʻoku mahuʻinga pē ke toe malangaʻi, ke toe mahuʻinga mālie ange ki he kāinga ni. ʻA e tuʻunga ko ia ʻoku, ʻa e fakakaukau pe ko e taumuʻa ko ia ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e sone. Ko e ʻuhinga ki ha lelei, ʻe toe lelei ange ki he fonua ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ia, ʻikai ke mahuʻinga ia kia nautolu, mahuʻinga pē ʻenau fiemaʻu nautolu he taimi ni. ʻIkai ke nau toe sio nautolu ia ki he toe taimi lōloa ange, ki ha toe lelei, ʻe toe lelei ange. ʻA ia ko e tui ko e poupou ko ē ʻoku ou fai, ʻoku ou poupou mālohi ki he sone, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e lelei ʻe ʻinasi ai ʻa homau ngaahi hako ha taimi. ʻA ia pē tau sio pē ki Nuʻusila ʻi hono lelei. Mahalo ko e fonua ofi taha mai ia ʻoku mau fou ki ai. ʻOku mau ō sio ai ki hono lelei ko hono maluʻi ʻa e ʻēlia tahi. ʻA e mahu ko ia ʻa e konga tahi. Pea kapau ʻoku pehē ko e tuʻunga ʻe aʻu ki ai ʻa homau ʻēlia tahi, ʻoku ou poupou mālohi ʻaupito. Anga e nofo kolo kaungāʻapi. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻi ai ke fakamatala atu, ka ʻoku ou fakamatala atu ai pē. Ko e taimi ko ia naʻe fai ai e sone ia, naʻe ʻikai ke mau lelei mautolu ia ʻo hangē ko ia, ko e kimuʻa ko ia. Pea toki fai e sone. Ko e mau nofo kaungāʻapi mautolu he taimi ko ē, naʻe ʻikai ke mau fevākoviʻaki. Pea mo homau ngaahi kolo kaungāʻapi, ko Toanuku sone. Ko Longomapu, pea mo Vaimalo, mau ngaahi kolo ia naʻa mau kai he kiʻi ʻēlia tahi ko eni. Toʻu tangata ʻene fiha. He taimi ko ē naʻe hoko ai e sone, ʻoku ʻi ai ʻene uesia leva homau ngaahi vā ko eni. Pea ʻoku ou fakatātā ʻaki pē, ʻa e taimi ko ē ʻoku ou ʻalu atu ʻo toutai ko ē ʻo ʻova atu ki he sone ko ē ʻa Toanuku. Mahalo pē ko ha meimei mita ʻe 20. ʻOku sai pē ko ē ke fuʻu feka, ko e taimi ʻoku ou soneʻi ai, ʻoku sai ʻaupito, ē? Hono soneʻi, ʻoku kiʻi faʻa hē atu foki e kupenga ke sone, ʻoku sai ʻaupito. ʻIo, taimi ʻoku ou soneʻi ai, ko e taimi ʻoku ou fakalieʻi ai e kupenga ko ē he sone. Ngana, ko hono moʻoni naʻe fuʻu ngaloku pē ʻa e lau ko hono tokangaʻi ko ē sone, ē? Ngana ʻikai ke fuʻu fēfē, ke fuʻu moʻua fēfē kakai, ē? Hano laungaʻi pe fai ha faʻahinga ngāue fakapuleʻanga, ē? ʻOku ou tui ʻe toe sai ange. Kapau ʻe toe ʻohake ko ē ʻemau fānau, ē? Hangē ko eni kapau ʻe fai haʻamau ouau fakafonua, ē? Kapau ʻe fiemaʻu ha mataʻi-ika ʻoku sai, mo ha toe meʻa ʻoku fakaili he sone, ʻe toe sai ange, ē? Ko e lahi taha ʻoku hū mai e ngaahi fonua kehe, ngaahi kolo kehekehe, ē? ʻOku meimei hū mai nautolu heʻenau fanga kiʻi vaka. Manatuʻi ʻoku ʻi ai ha vaka sone ʻa eni. Ke lava tokoni ki hono tuli atu siʻi faʻahinga ʻoku nau hū mai ki heni, ē. He naʻa mau sio he naʻe ʻi ai e ngaahi tokoni ki he ngaahi sone, ngaahi vaka lelei, ē. Pea naʻa mau pehē foki ʻe kau ʻa Tefisini, ē. ʻIkai ke mau fai mautolu ki he tuʻutuʻuni ko ē ʻo e sone. ʻI he taimi pē ʻoku ʻi tahi ai e kōmiti, pea mau ō ki he ʻēlia ko ē ʻoku mau fāngota tauʻatāina ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mau fiemaʻu fakavavevave ko ē ha faʻahinga meʻa ke lukuluku mo e meʻa. ʻOku ou kau au ki ai, ʻoku ou moulu atu pē au ia ki he feituʻu ko ē ʻoku lelei ko ē ʻa e sone. He ʻoku lava toe maluʻi e ngaahi meʻa naʻe kamata ke mole atu ia mei homau potu tahi. ʻI he foʻi taimi ko ē naʻe fai ai ko ē uku mokohunu. Ko e faʻahinga meʻa moʻui tahi ko e finemotuʻa. Naʻe ʻikai pē ke toe maʻu ia he naʻe fuʻu mātuʻaki fakaʻauha ʻaupito ia ʻe mautolu hono tufi ko ē he mokohunu. Ko e fatongia ʻi he taimi ni faʻa kiʻi moulu ko ē ki he ʻēlia ko ē ʻoku soneʻi, ʻoku kamata ke lahi mai ʻa e faʻahinga ia ko ia ai. ʻOku fānau, ʻoku fakamokopuna, he hokohoko atu ko ē ʻo e generations, ē. Ko nautolu te nau kai melie ʻo kapau ʻe te mau muimuiʻi ʻa e foʻi ngāue ko eni ko e sone. Naʻe ʻikai foki ke u poupouʻi ka ko e taimi ni au ʻoku ou poupou lahi au ki he sone. ʻOku ou fakatātā ki he motu ko ē ko Vaka. ʻA ia ko e hoa ʻemau sea ko ē kōmiti sone ko hono tuofefine ʻoku mali ki ʻOvaka ko naua ʻoku na tokangaʻi e sone ko ē ʻa ʻOvaka. ʻOsi lahi ʻenau paʻanga nautolu ʻosi ʻi ai e ʻakauni e kōmiti sone ʻa ʻOvaka. Ka ʻi heʻeku fakatalanoa kapau ʻe lava kakato e meʻangāue kōmiti ʻa Tefisini, pea nau ngāue fakataha mo e kakai ʻo e kolo ke mau talangofua, ko homau hako ʻo mautolu te nau kai e melie he taimi ko ia.